Albamu ya Zanjalemba toti nalemba nyimbo kupeka ndili kwandekha nangopita kwa iwai studio kajambula albamu. So Lucius atazimvera nyimbo zija zinamusangalatsa kuti tiziyendera limodzi chifukwa nthawi imeneyi kunali kutasiya Honorable Billy Kaunda komanso Kosi Chiwalo ndipo pamafunika replacement ya artist amene wawo. Ndetatusa albamu ya Zanjalemba anaona kuti I'm the right replacement ya artist awiri. Naimbira limodzi Muzembani Band. Yes. Ndiye kudziwana kuti we became close kwambiri. It's from 1999 and 1999 yo tinachita somwayi kuti nthawi imeneyo Zembani Band ina pesa contract yopanga promote Home Cup Tea from Liver Brothers. Ndiye tinaenda from Sanje to Chitipa. Home Cup Tea? Yes. Zama kuno? Yes, tinaenda from Sanje to Chitipa kupanga promote Home Cup Tea komanso amandipanga promote ina nthawi imeneyo. And ntajoina Zembani in 1999. I learned a lot of things, how to present yourself per stage, komanso how to write songs. Nchifukwa chake albamu yanga yachiwiri ya Maloto inakhala the best selling album because I improved from Zanjalemba. What made him to stand out among others ndizakuti Lucius he was really a soldier. Ni munthu woti samagiva. Akakhala kuti maybe china chake sichinaende, he was improving on that. Komanso akakhala kuti woimba wina wake chaka chimene chocho wachuka kwambiri, he was learning from that artist. Nchifake amapezeka kuti waimba ndi ine, waimba ndi Sun B, waimba ndi Zigoma, awa ndi artist amene nthawi athuyo amapezeka kuti ndamene achuka mu period imeneyo. So he was a man who was learning from others, no matter how big he was in the music industry, but he was able to learn from others. So ndi munthu woti samagive as a soldier. Mwina china chake chikakhasi chinaende, he was improving on that kuti akamadza panganso ulendo wina chidzakhale choposa chimenecho. Apa lero tikukamba zoti tikulandira thupi la Lucius amene watisiya pa Sabatali. Mwina kwa anyamata oyimba kuti achichepere ndi ena oti akungobwera kumene mu industry, chinthu chimene angaphunzire kwa Lucius Banda chingakhale chani? Kwambiri chimene ndingaone chimene ine ndaphunzira komanso chimene maybe achinyamata pano amene akuimba panopa, number 1 tingane kuti focus, kumadziwa chimene akufuna. Ngati panopa sichikuyenda, keep on practicing it, keep on doing it mpaka nachidzafike chinthu chicha kuti anthu achikonda. Number 2 nizoti Lucius, he was accommodating everyone. Oti mwina wangochuka kumene munthu kuyamba kuimba samasala anthu, ukampeza kuti akuthandize musically, amakuthandiza. So people have to be accommodative, kuona kuti nzawo akakhala kuti maybe akufuna thandizo lina lake musically, they have to be listening to that person. Panopa tili ndi oyimba amene adzuka achinyamata amene akuimba bwino kwambiri, amene maybe they have taken music from where ife tinasiyira, they have taken it to another level. Komano ndikuona kuti kwakula kwambiri nkuti aliyense angopanga zayekha. Ife tikanakhala kuti Lucius amangopanga zayekha, mwina artist ngati ena afe sitikanadziwika. Komabe iyeyo monga mtsogoleri wa Zembani Band amayesesa kuti apangeso accommodate anthu ena, athandizeso anthu ena. Zimenezo zimene ndingapemphe kuti people should stay focused, komanso they should be accommodative. Tinene zoona papo mosabisa tata munthu woti it will be difficult to replace him mbali ya music, because iyeyo samatengera kuti poti wochuka ndiye azipanga yekha. Ama yesesa kuimba ndi aliyense amene wampanga approach, komanso amene iyeyo akufuna kuti apange naye. So tata ya munthu woti amakupatira aliyense, amakonda aliyense. So chimene ndingapemphe choti oyimba amene adzuka panowa atengerepo phunziro ndi zimene amachita Lucius Banda, amakonda aliyense, amayimba ndi aliyense, komanso ukampempha kuti tanthandizani apa ndi apa musically, amabwera ndithu kuzakuthandiza. Ndizamkumbukira Soldier as my hero. Musically he was the one I was looking up to. Number 2, he was my brother.
my brother in the way kuti tonse tikuchokera ubalaka and panali zina zimene timapanga na interact outside music and number 3 I'll remember him as a family friend. Nkupita kwa nthawi mafamilies athu anasanduka ngati ubale, timayenderana, timachezerana, timapatsana ma business ideas. Ngati recently anandipanga introduce kwa mkulu wina ku Chinji amene iyeyo anagula ku farm, ndaranduza kuti komatu Madala kuli wina wake ku Chinji mutampanga approach na Yesu akhoza kukupezerani malo oti mudzilima. I approach that guy nkupeza ndithu kafamu kuti tayambapo malima chimanga season yathayi. So we were family friends. He was my hero, he was my brother. Monga munthu oti tikuchokera ubalaka timapanga na interact zinthu zoti maybe sometimes it's outside music. Olo ndikalemba nyimbo nthawi zambiri panopa nyimbo zimene ndatulusa posachedwa apa ndoti nthawi zina ndimampanga approach kuti ndikufuna kutulusa nyimbo iyi. You still go to the goat? Yes. Should we say he was a goat? Yes, I was still going to him. Yeah. Wow. I was still going to him kuti ndalemba nyimbo iyi. Palipo pamene mukuona kuti sipali bwino. Then I said no, it is okay. Kapena apapa bwanji mutayikapo my ideas. Pota amati mudzumu. So you still valued my ideas Lucius Banda throughout your career? Throughout my career, not kuti some years ago. Nyimbo zimene ndatulusa pakatipa, I was going to him to ask for some advice. Okay. Tikumabita ulendo sabwerera panali chimudzi yapa pangotsalatiwana panale malume yapa akapunzitsanawo panali mai yakulu ankapika tobalokoma yake ikumajenga okawo limbikawo usiya gogontiwa akuyanganizana modzi tikumabita ulendo sabwerera panali chimudzi yapa pangotsalatiwana panale malume yapa akapunzitsanawo panali mai yakulu ankapika tobalokoma kufa yake ikumajenga